Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyoe lôn lakée meu'ah lé bak para peunonton-peunonton nyang kalon video nyoe. Nyoe video nyoe nyang peureulée keuneuk peuteubiet sagai keu ureuëng nyang ka lheueh peuteubiet video nyang ka jak peugah rukon Islam limong peukara nyan dongeng, rukon dongeng. Dan nyang ka jak peugah rukon limong nyan hana keuputosan hadis. Nyoe keunan sagai peureulée video nyoe. Ya, dak gata-gata bacut nyoe lôn lakée meu'ah bak peunonton. Nyang peureulée keuneuk peugah that mantong ngon tangeun gulong nyang peuteubiet video nyoe. Ka jak peugah rukon Islam, rukon dongeng. That paléh ka peungeuke ka. Paléh akai ka göt. Hai taeun geuh, nyang ka lheueh ka peuteubiet video ka peugah rukon Islam limong nyoe rukon dongeng, ka peugah hana hadis. Jinoe ka deungoe kée baca hadis. Kée watée kujak sikula kon ka kuhafai hadis nyoe. Watée kujak sikula min jameun meujih. Watée kujak beuet lom, hana kubeuet siat. Mungken kah teungeut keu watée kajak sikula, watée ka beuet pih meunan. Kon ka beuet. Gadoh ka meurukok. Ka deungoe hadis nyang kubaca nyoe nyang bahwa teuntang dalil rukon Islam limong peukara. Ka deungoe hadis nyang lôn tuan baca, dalil rukon Islam nyang limong peukara. Bék ka peugah rukon dongeng. An Abi Abdirrahman ibni Abdillah ibni Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma qala, putra neupeugah lé dua gobnyan, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ilôn lôn deungoe bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, geukheun lé Nabi, "Buniyal Islamu ala khamsin." Geubina Islam atawa geubangon Islam atawa geupeudong Islam ala khamsin, ateueh limong boh faktor ataupun ateueh limong rukon, hai ngeut paléh. Syahadatu alla ilaha illallah, nyang peurtama mengucap dua kalimah syahadat wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa iqamis shalah, peudong seumayang, ban geukheun peudong seumayang, hai tangeun geuh, nyan beugaseb syarat dan rukon inan. Wa ita'iz zakah, dan bri zakeuet. Wa hajjil bait, dan ék haji keu Baitullah, kon u Jakarta ék haji, bék na peundapat ka peugah u Jakarta jeuet ék haji. Kutrom geuh. Wa shaumi Ramadan, dan puasa Ramadan. Rawahul Bukhari wal Muslim. Rawi hadis nyoe Bukhari Muslim. Nyan pun na kuat ureuëng rawi hadis, hai tangeun. Kon ma geutanyoe rawi hadis. Nyan na keuputosan rukon Islam limong nyan. Bék ka peugah kon-kon keunoe. Nyang tujuan awak kah, keuneuk benci ulama cit nyang tujuan awak kah. Keuneuk peusalah ulama cit. Kutuho mandum ureuëng bujong. Nyoe meunyoe inoe di Aceh ka na kah ngon Farhan. Bagian peugah mulod hana jeuet khauri mulod. Bagian peugah tôb aurat jeuet ngon luweue kolor tasok. Nyan teuma kah cit. Meunyoe inoe di Aceh kah ngon Farhan. Meunyoe Kanada ka Abu Syik tangeun jih, Abu Syik ureuëng gasien. Meunyoe Jakarta, ka na Abu Janda ngon Cupo Sukmawati jih. Bék peugah kong-kong ngon Aceh. Meunyoe tingkat bak kamoe ka peugah mah hai lôk. Teuma pakon kamoe lawan? Kareuna yo tangok kamoe ngon aneuëk kamoe teungoh takot roh jilôb ata kah peugah. Maka ata nyan bék ka peugah keunoe lé Aceh. Hana malée biôh nyang kong-kong ka peugah. Nyan ka peugah, ka jeuet peugah. Rata kitab ka baca Jawoe mantong hana Arab. Jawoe pih na nyang ureuëng Aceh karang. Nyang bék ka baca kitab Wahabi karang. Ata Syekh Muhammad Abduh karang, nyang bék ka baca. Nyang bék ka peubateue hadis Nabi nyan, rukon Islam limong peukara. Peugah boh yai teucroh, sang hayeue that ram jadah. Nyoe mantong nyang kupeureulée kupeugah kok. Bak kah hai taeun nyang peugah rukon Islam hana, rukon Islam nyang dongeng, nyoe peureulée kupeugah peue nyang peugah. Jadi, ka ngieng kitab ka bleuet bék ka peugah kong-kong. Nyoe keuh mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.